Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra Tilka ayatul kitabil mubin. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Ev demekî ve ben horin hop. Koçka Axnatonî, dî fermana şahî. Amade ne cenabê Horin Hopî. Baş e, da biçin. Horin hop. Dê destîriyê de min. Pisyarekê ji cenabê te bikem. Tu dişê pisyara xwe bikey cenabê Elixmaho û ez jî dê bersiva te dem. Tu bêjî ji ber çi ye em in hewtibî yan jî wekî hîn dibêjinê Exnaton firê kiriye dîf me re ji bo çi egerekî? Ji bo dadgehkirinê. Exnaton yê gihiştiye wî encamî ku we li pêş çavê xelkî hemiyê dadgeh biketin. Çinkî bo xelkî wisa diyar bûy ku Amon yê axiftî û ew ne peyker e, yê sax e. Exnatonî divê bizanîtin ka çawa Amon axiftiye. Ez dê bersivê ser pisyara Exnatonî dem. Belê pa tu ew ê wextekî heval û hogirê me. Tu nedigehiştiye pila serkirdayetiya leşkerî eger bi me nebaye. Eger çi bûn te em hêlay nebtinî û em çaverêy harîkarî û hevkariya te bûyn. Ez xwe hêştayê ser baweriya Amonî û hêşta min rêzgirtin ya bo hey. Belê pa pêdivîye li ser min ez guhdariya Exnatonî bikem. Çinkî tê te hejmartin kurê xwedawendî. Anku merema min şahêd Misrê ji nifşê xwedawendan e. Ew şahê min e û şahê hemî xelkê Misrê ye. Ez ji nîva dilê xwe hez dikem ku ez harîkariya we bikem, belê pa ez neşêm. Erê vê carê kî dê li gel me axivîtin kûçkê? Ez dibêjim Yûzersîf e. Yûzersîf, erê ma çi cara bala xwe ji me venaketin? Ma neşêt êk carî ji me bi dîr kevît û me bihêlîtin? Em peristina Xwedayê êkane dikeyn û supasiya wî dikin ser her ni'meteka digel me kirî. Eger ji ber qencî û dilovaniya Xwedayê mezin neba, me çi ji wê hişke saliyê nedizanî ewa ser me de hatî û me xwe bo berhev nedikir. Û me nedizanî ka da çarenivîsê me jî çi lê hêt. Berê xwe bi denê çawa Nîlê mezin yê hişik bûy. Û berê xwe bi dene van zevî û bîstana çawayê di hişik bûn û bûne xolî. Çîroka kurêt Ademî jî wekî vê çîrokê ye. Gelek welatê biyanî pêdivî bi harîkariya hewe bûn. Û eger ne ji ber dilovaniya Xwedayê mezin ba li ser hewe, serûberê hewe jî kêmtir nebû şîwa. Ev ca supasiya Xwedayê êkane bikin ser van qenciyê digel hewe kirîn. Çinkî Xwedayê êkane ni'meteka geleka mezin digel hewe kir, demê berê hewe veguhastî ji peristina peykerê req û hişk bo peristina Xwedayê êkane. Û me biryar da ji evrûke wê ve li peristgeha Amûnî tenê dê peristina Xwedayê êkane hête kirin. Daxwaz ji Xwedayê mezin dikeyn dilêt me tijî bawerî biketin, hewe pîroz bîtin. Yûzersîf hemî gava ro damanî danît mamostayê xwe. Rodamûn Belê hêjayê min. Ez Rodamûn im. Erê ev e tu li kî ve bûyî? Ev e bû wê çend sal e ez beşdarî şerê Bakurî bûm. Ger rêzdar horin hopî hêjayê me. Ji evrûke wê ve tu dê digel Yûzersîfî bî. Ama tiyamînî. Em nû kelkî veyne. Ev e çi cih e? Ev e mala Yûsif ye xatîna Zileyxa. Û min bi xwe tu ya înaye vêrê. Tu esînatî xêzana Yûsif pêxember. Berî nûke min hizir kir ku ez gelek hez ji Yûsifî dikem. Belê papiştî min got saloxetê di evîna te bûyîn. Pêdivî ji nûkeyê ve em ji te fêr bîne evîniyê. Borîna pitir ji sîh sala ji xerîbî û rondikê berdewam. Sîh salên jêk vebûn û dîrkeftin û westiyanê. Ez bi Xwedayê êkane sîn dixwim. Ev evîna heya ji dil e û ya paqij e û ev hedare ji hejî rêzgirtinê ye. Evîna me ne pê paqijî ye wekî tu behs key. Yûsif bilindtir e ji wê çendê. Bibîte evîndarê jinkeka xirab û gunehkar. Min evîna xwe li dîv heza hewayê derûnê xwe kir. Ya bêzar bûyîm. Gelek sal ji jiyê min çûm bi herweyî û bêmifa. Van sala da jî xelkî gelek lûmel min kirin. Sih salên bi girî, sih salên pirî nexweşî û xerîbî min derbas kirin. Sih sala evînek ma di vî dilî de. Sih sal çûn û şevekê diristî nenivistim. Bes ez hatime sotin û kesê haş agirê dilê min nebû. Û ev agire roj bo rojê mezintir lê dihat. Heta ku hul min kiriye. Tenê tiştê min zanî ew jî ji civata min bû. Û her wesa ew tiştê di xizmetkarê te gotîne min xatîn. Anku ez nadanim kêmasî bo min. Eger ez nezanim ka çi nexweşî bi serê te hatîne xatîn. Belê ya giring e bizanîn. Ka bo çi Yûsif yê ji te bêageh bû çi ji te nedizanî. Û divêt ew vî egerî bo te baş diyar ket. Ne, ez te deme sîndir ser vî babetê digel Yûsifî neaxivî. Tu pîçek bêhna xwe fireh ke, ez ê zibra me ve. Rêzdarî û zerzî bi kî ve ye? Nûke ew yê li hola mezin gel Şah Exnatonî rîniştiye di kombûnekê de. Gel min were. Esînat, neçe, Esînat. Xwediyê. Ma bû çi ye Yûsif zanît ka çi bi serê min hatiye. Çinkî beşdarê nexweşiyê di xelkî hemiyê ye. Û nûke çiyayê di xem û nexweşiya dilê wî dayê di xirve bûn. Ew neyê bê xem e ta ku xemê Zileyxayê jî bi helgirîtin. Min ê gulê bûy demê tu li perestgehê yê amade, Xwedawendê we Amûnî digel xelkî diaxift. Û her demê tu li wê rê nebay, ew yê bêdeng bû. Tu ji rasta tu wê bawerê de yî ew Amûnê kahina bi rê ve dibir, çiya lêva jorî û ya jêrî lêk det û her wesa digel xelkî biaxivît? Mirov şêt kesên sade, hinde karûbarên biçîk ser dabet. Belê pa Cenabê Berêz Yûzersîfî nahête xapandin. Rastiya evê çendê ew e, pencerek hebû li nêzîkî Amûnî, min dengê xwe diguhart di wê pencerê de û xelk hemî pê hate xapandin. Dubarekirina me bû direwa me, rojane û berdewam, em jî tûj kirîn, baweriya me jî bi Amûnî hat. Tu mirovekî zîrek û têgehiştî Elixmaho. Te bo çi ev zanîn û têgehiştine di xizmetkirina xelkî de bi kar netîna? Dubarekirina axiftina me bi direw, hindek cara kartêkirinê li xudanê xwe diketin ku ew bi xwe jî baweriyê pê bînîtin. Û berdewamî dan bi direwa xwe, wel me kir li dûmahiyê ku.